The winner of RuPaul's Drag Race receives a one-year supply of Anastasia Beverly Hills Cosmetics and a cash prize of $100,000 with our extra special guest judges, Demi Lovato and John Waters. Welcome to the main stage of RuPaul's Drag Race. Esta noche, en el reto de la semana, celebraremos el Chicken Beat Day, donde las concursantes tendrán que luchar para no ser destruidas en esta semana. La ganadora tendrá un año de amorino y las perdedoras, una de ellas tendrá que llegar toda la noche vestida de reina a tomar las copitas. Bueno, vamos a presentar a las concursantes. Vamos a dar un paso a las niñas. La primera concursante. Serena Chacha. Tempest Tuyo. Para Nicolás. Faltan dos de las concursantes que van a cambiarse ahora mismo. Por shot, al vestuario. Morgan by Mitchell, al vestuario. Nos vemos en 2 minutitos, en la pausa. La primera de las candidatas en cruzar la pasarela es Tempest Tuyo. La niña es un poquito bipolar porque la niña es bajita como su padre y inteligente como su madre. Los pies calzan un 46 y no le cabe la 40 porque tiene un culo gordo. Tempest Tuyo. La siguiente de las candidatas es Sharon Needles, la reina gótica. Una mezcla de coffee y Alaska. Le encanta el taconcito bajo. Le encantan los tacones bajitos y las mechas baratas. Un aplauso para Sharon Needles y Sharon. Crúzate. La siguiente de las concursantes es Morgan Van Michael. Morgan es larga como el Guadalquivir. Ella es muy básica, la niña mucho joven. Me ha encantado, me encanta. La siguiente de las concursantes es Adore Delano. Adore es una niña muy inteligente. La niña es la dueña de Airbus. Su padre le regaló. ¡Cambio y todo! Esto es impresionante. ¿Qué nivel hay esta noche, por favor? La siguiente de las concursantes es Serena Chacha. Serena es una niña que se cree una cantarina saltosa, muy pisada, 10 años en la carrera y una miopía que se le ha creado. Pues nada, Serena, me ha encantado tu fase y te explico. La siguiente de las concursantes es
Es una niña asiática y la verdad, muy exitosa. Increíble el cambio que ha hecho con la varita. Es para comérsela. Venga, la siguiente es Poca Melody. Es la más grande de todas. Es la más grande. Ella baila, se contonea, hasta volumen en el pelo, pero nada. La queremos. ¡Toma! Venga, vamos. Pues nada, ahora, dentro de un pequeño instante, vamos a elegir a la mejor de todas. Y después cogeremos a las dos candidatas que lo han hecho tal y como. Ellas dos lucharán y harán un lip sync karaoke en español. For your life, por tu vida. La que pierda irá con la pelotita por todas Melillas. Así que dándolo cariño. Bring back my girls. Please step forward. Vamos a dar paso a una de las candidatas. En este caso va a ser Adore Delano. Please step forward. Has estado un poquito básica, Adore. La verdad es que ese tono de pelo no te favorece, un poquito mocosa. Pero bueno, you are fair. Sharon Needle, please step forward, please. Eres estupenda, me han encantado el pase, son labios de Irak. You are safe. Manila Luxo, please step forward, please. Congratulations, Manila. You are the winner! The challenge! Poca Melody, please step forward, please. Tu show ha sido un poquito básico, tu baile no has contoneado del todo bien, como tú sabes. Has estado un poquito como una vikinga, flamenca. I'm sorry, my dear, you are for elimination. Oh. Estás nominada para el Lindsay for Your Life. Serena Chacha and Tempest Duyur, please step forward, please. You are safe. Thank you. You are safe. Serena. I'm sorry, Morgan McMichael, but you are for elimination, please. Tenéis que luchar for your life. Es la última oportunidad que os voy a dar. Tenéis que darlo todo. Porque aquí no mires malamente, porque aquí se va a demostrar quién es la drag queen talentosa de la noche. Me encanta. Bueno, pues en unos minutitos van a preparar el Lindsay for Your Life. Welcome back, ladies. Two top all-stars stand before me. Ladies, this is your chance to impress me, win $10,000, and the power to give one of the bottom queens the chop. But most importantly, the winner will earn the right to return to the competition. The time has come for you to not only lip sync for your legacy, but to lip sync for your life. God, I've been saying that. Lock and don't get up.
¡Vamos, niña! Gordo, ahora sigue, ¿eh? Ladies, I've made my decision. Shantae, you stay. You may join the other girls. Miss Fame, your 15 minutes with us may be up, but your legend will live forever. Now, sashay away. Love you, girls! The Cosmic Queen's apart. I feel sad that this is like a dream come true to be a part of this. I didn't expect it to be so challenging. You know, it really, really was. With this experience, it opened up things that I never would have expected for myself. There's no limitation on this point forward. Maybe take a few acting classes, but everything else I feel like I can do it. My sickening stagulations. And remember, if you can't love yourself, why darn it, how the hell are you gonna love somebody else? Can I get an amen up in here? Hey, yeah! Yes. All right, well then let the music play. Take me